Akuluakulu kunjaku ndi zonoti kwavuta nkhani yokhuzana ndi inoke Chihana. Tisamakhale ngati kunena kuti ifeyo ndagonthi kapena kuti ndopanda nde kuti maso kuti sitikumatha kuona zomwe zikuchitika nkumangokhala zete. Nkhani ndionena kuti mwenaso mwayitsatira ainoke Chihana ndi zoti anyulaso ruku nanga tingakhale pasi ndikumana kuti osananyule anyula ndithudi. Kodi kaya kunali kunyula kuti amafuna apange motero kapena inali amati kaya kuterera kwa lilime kaya koma ndi zoti anyula motani kodi. Tatiyeni tionere limodzi tu ka video akaka kenako tikambeko ziwiri zitatu zokhudzana ndi nkhani imeneyi. Anthu aja alikwawo kwa mawu sopano aulima soya senderezaso kawamana Chabwino mmene taonera pamenepo mmene tamveraso pamenepo akunena kuti anthu ajatu tidathamangitsa moti panopa akulima soya kumudzi kwawo komanso ndizonoti fetereza tamana ndithu fetereza basi kwapatsaka chilango kabaderadera. Mwayiona imeneyo anthu anazaombera m'madzi pamene mawu oyambirirawo abwino anthu aja tidathamangitsete anthu aja atathamangisidwa ndizonena kuti zinthu zamba kusintha zabwino pamenepo sizoti zidalakwika iyayi. Komano nde kuti mbali inayo yonena kuti panopa ndizonena kuti tamanaso fetereza mwayiona kuonetsa zonena kuti kagulu ka anthu ena ake mwanjira iyi nde kuti mafanzi omwe ndaku MCP iwo ndizonoti amanidwa chani fetereza kupita kwa anthu omweno si a MCP mwayiona. I think pamenepo ndi pamene notu a vice president athuwa apalira mwayiona tizinena chilungamo apa. Anthu a MCP ndizonena kuti iwotu nda Malawi asanakhala a MCP amamba akhala kaya Malawi kenako ndikudzakhalano a MCP mwayiona. Umalawi umabwera koyambirira nde inu ngati mwakhala amene paja ngati atsogoleri aboma nde kuti ndina atsogoleri a Malawi osati atsogoleri a DPP a Kodi kapena chani koma atsogoleri a Malawi nde kuti ndale kuzisiya uko fetereza kuyenera kafikire wina aliyense ndifunso litu limenelo fetereza ikodi anakafikira anthu amenewa. Anthu akudowa apindula ndi fetereza, anthu akunchinja apindula ndi fetereza, anthu akutino kaya anthu akudedza kaya anthu achigawo chapakati ife kunoko kulilongwe kuno achewa afe tapindula ndi fetereza. Chifukwa mukamayankhula choncho muzidziwa zonena kuti ifeyo ndachewa ngati inetu ndi mchewa kutekotu. Chifukwa chani kwathu komweno makolo anga amachokera chauko komwe uko kumwera sindafike koso sindapondekoso zoti ndzapondakoso sindudziwa yayi koma komwe ndakulira ine ndakuliratu nde kuti kulilongwe pakati pa achewa. Chikhalidwe chomwe ndimadziwa ine ndi chachichewa ine ndi mchewa ndipo zimenezo sizingasinthe yayi chifukwa chonena kuti kakhalidwe kanga ndi kamene koko komwe amachokera makolo nduko makolo angawo ndalomwe koma ine zachilomwe sindizidziwa akuti kayamulakho wachane sindimazidziwa ine zimenezo zomwe ndimadziwa ine ndi mchewa kodi kagule amatuluka bwanji kudambwe zimenezo ndi zimene inetu mmadziwa. Ndekukhala pasi ndikumanena zona kuti yayi tinamana fetereza nde kuti achewa afeno mukufuna nonso pano muyambe kuti sala ifeyo kodi sa Malawi ifeyo nda Malawi pamene mwapalira inuyo ndekaya siri kuziwa zonena kuti munakonza kuti mukayankhule izi kapena apo kunali kuterereka kwa lilime after chikondwerero kuterereka kwa lilime nde ngati kuli kuterereka kwa lilime phunziro mutengerepo pamenepa. Chifukwa chimene tabweretsera video imene nchonena kuti nyasi rusamaphimba tikukamba zonena kuti pano patedzekamba nyasi zabwino zonse kumakamba padzarula ninakale kuti 2026 sirupepesa yayi ife tikungofuna zonena kuti zoyenerera zizichitika and this one yabweresano nkhani yofunikira kwambiri. Ma benefits amene akuchoka kuboma asamakagwere nonso pano anthu akumwera okhaokha ife sitimakhala kumwera kunokuso pa chigawo chapakatiso azitigwera
kudowa kuti mchinji ntchisi kuti dedza lilongwe kande chani kasungu nafenso tizilandira ma benefits amenewa. Not only that, kumpoto koso azilandiranso ma benefits pamenenso kumawa akulandiranso ma benefits amenewa. Mafeteleza warantha madandaula chigawo chapakati madera ena ndi ena sidalandire feteleza ife sirufuna zimenezo zoti pazikhawo gawanikana akuti ife ndajeni chigawo cha lomwe belt ife rundache wa belt tunde mukamba zotani za ife wache wa belt fefe timakhala kuno ku chigawo chapakati zimenezozo ndi zimene zimagawanitsa dziko lino mpaka nano kumakhala pasi nkumatukwanana ife zimenezo situzifuna yayi. Another thing ndichonena kuti pano pakubwera no Chimanga chija choti no chakatengedwa ku Zambia. I think Chimanga imeja mukamachigawa ngati mochigawa ulere ndekuti zimenezi izi kaganizidwe kamene kakonena kuti iyayi amana feteleza aso amene aja ndekuti Simutimanaso to Chimanga ifetu zimenezozo ndesitilolatu kukhala no ndekuti no ife okhala Malawi sitilola inuyo Chimanga chimenecho mukuenda monesesi zonena kuti chikafikire wina alesa amene alovutika amene akulephera kuti apezeke ndi Chimanga kaya iyeyo akupezekera kudowa kaya apezekera kuti kaya apezekera ku mitundu kaya apezekera ndi kunchinji kaya ndi kuntchisi kaya ndi apezekera kumachinga kaya apezekera ku Mulanje kaya ndi kuthyolo kaya ndi kunsanje uko yo ndizonena kuti akuyenera alandire Chimangacho malingana ndi situation imene ilili. Criteria yokapatsira Chimanga isakhale yonena kuti iwo oti kuteko nda DPP nda Ford nda UTM iyayi iwo sakongeresi iyayi tikufuna tuzonena kuti criteria imene muzikapasira Chimanga anthu ikhale yonena kuti iwo wavutika ndipo sangakwanise kupeza Chimangacho akuyeneradi Chimangacho asaite kufa ndi njala iyayi kaya mukumvesesa pamenepo mukapanga choncho ndekuti tizayenderatu limodzi komano mukapanga zonena kuti muzikhala pasi nkumanena kuti iyayi ifeyo tutamana tufeteleza iwowo tidathamangitsa alima soya ndi tamana feteleza mistake yayikulu kwambiri famusone ngati kunena kuti kudowako kulibe anthu amene anakuvoterani alipo amene anakuvoterani musone ngati kulilongwe kunoku kulibe amene tinakuvoterani tinakuvoterani tu ifeyo tu tinakakupatsani vote pamenepo simunafikepo opanda vote ya ife nde musayankhule mukamati 50+1 uja +1 yoru ndi wa Justin 1 iyo ndi wa Justin ndiponso ndekuti tu paliso ndekuti no mwina kayanda amene amakukwanisa 50 ndoti anapekedwa tu vote imeneyo anapekedwa ni munthu wina wakakudowa uko nde osapanga zonena kuti no tikhale ngati kuti wina make ifeyo nde ngati anthu osafunikira zimenezo vilekeke chabwino tikambeso nkhani tinakambako zonena kuti ino Chihana siwe vice president wa chigawo cha kumpoto yayi ndiwe vice president wa dziko la Malawi nawo tikufuna tine kuti zabwino kwambiri zimene muchita yapa tsopano mukapezeka ku Phalombe kumambodza la mitengo ngakhale mwapalako we understand kumene kujako mwaonesa zoona kuti ndinode vice president wa dziko la Malawi. From there tikufuna tizionanso ndekuti mukapezeka ku mchinjiko osati always umangopezeka ku Nzuzu kalonga lumphi Nzuzu kalonga mukachoka meneko wautali mupitaso kaya ndekuti ndikuzani ndikunzimba kuja kusachoka meneko mukagweranso kumangoche tufuna zimenezozo osati kungokhala chigawo chimodzi chokha cha dziko la Malawi ende apa tinene nomotere akuluakulu pali mawu amene amanena kuti to err is human, to forgive is divine. Kunena kuti kulakwitsa nde umunthu woti umenewo kuti umalakwitsa nthawi inayi kumapala koma nde kuti kukhululuka umenewo nde kakhalidwe ka umulunguko kutako mulungutu khalidwe lake ndokhululukalo usizo zonena kuti munthu kungokhale Chihana nde kuti akuyenera kupala ndithu nthawi ina yake koma akapala nde kuti aphunzirepo nkuchita bwino ndipo pamene wazindikira kuti wapala akuyenera akhululukidwe nawo sungakhululukidwe usadapepese chomwe tikufuna ife nchani Chihana abwera apepese ndipo no mtundu wa Malawi ukuyenera kukhululukire tisamakhale pasi ndikumasekererano zinthu zofoira tikatewo nde kuti tipangese zoti kugawanikana kuja kuzipitirira alakwisa a Chihana kuteko tu pamene a Chihana alakwisa kwena apepese amayi jene ansatu ife kumbali ya ife sitingathane nawo mwina inuyo tu
amene mukuonera munathana nawo tu, koma ifeyo tikudikirabe kuti iwo akwene apepese one day azafotokoze kuti kodi zidayenda motani za ndalama zija. Kupanda kutero tizabweranso ndi video imene tizakambe nkhani imeneyo. Sitinathani nawo amama amene ajawa chifukwa anatikhumudwisa. Chihana apepese chifukwa cha zomwe anayankhulazo, ndipo notukhupira Malawi alede kukhululuka. Komanso ndikuti mayi jenansa, mama inutu ngati mukumva kaya ngati simukumva zanu zimenezo, komano ife tikuyembekezera zono kuti mukaena muzafotokoze one day ndalama zinayenda bwanji mmene mapita kumene kuja ku London, mufotokoze ndipo mukaena mupepese fa chochedwaso kufotokoza. Akuti